Нӕ фарны зӕхх Ирыстон ӕрцу Хуыцауы фӕндӕй фыдрӕсугъд зӕдбад ӕнӕхуызӕн, стыр курдиаттӕй та хъӕздыг. Се ппӕты сын куы нымайӕм, ӕгӕр бирӕ уыдзысты, фӕлӕ мӕ фӕнды иу ахӕм курдиаты фӕлгонц раргом кӕнын нӕ Ирыстоны дзыллӕтӕн. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрды уазӕг у Икъаты Милена, Хуссар Ирыстоны ӕвзонг зарӕггӕнӕг. Милена райгуырд горӕт Цхинвалы. Миленайы мад ӕмӕ фыд хӕрзӕвзонгӕй баиу кодтой сӕ цард. Амондджын бинонтӕн Хуыцау балӕвар кодта кӕстӕртӕ ӕмӕ сӕ цард ноджы фенгомдӕр. Фӕлӕ цард алыхатт адӕймаджы фӕндиаг кӕм разыны. Йӕ фыдӕн нӕ бантыст йӕ кӕстӕртӕ хурӕй бафсӕдын, ӕвзонг йӕхицӕн йӕ цардӕй. Йӕ мады сӕр бахъуыд йӕ кӕстӕртӕн куыд мады, афтӕ фыдыбӕсты балӕууын дӕр. Чысылӕй фӕстӕмӕ уарзтон зарын, уарзтон кафын. Жургӕ дӕр тынг раджы скодтон. Именно исчи куы зӕгъа, кӕнгӕ мӕхи сӕстдӕр куы фенон, уӕддӕр мӕхи нӕ барынчын ис. Мӕ фыдыхо имӕ ныхас кодтон ӕмӕ мын уый афтӕ дӕс мӕйы зыдӕй дам райдыдтай ӕмзӕвгӕ журын. Дидинӕй райхӕлдис, цыдӕртӕ-цыдӕртӕ, мӕхӕдӕг ӕй нӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕй фӕстӕмӕ зындис сойджынӕн. Журын дӕр бирӕ уарзын, зарын дӕр уарзын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр та уарзтон кафын. Абоны онг дӕр мӕ сӕрд кафтимӕ фылдӕр баст у. Уый тыххӕй мӕ чысыл куы уыдтӕн, уӕд-иу музыкӕ куыддӕр фехъуыстон, афтӕ имӕ фӕндыдис кафын. Кӕм фӕнды ма уон, уӕнгы уон, хӕдзары уон, кӕй фӕнды сур ма уон, кодтон кафгӕ. Хъыгагӕн, фыдыуарзт ӕз нӕ бангардтон. Тынг раджы фӕхъуыдис мӕ фыд, дыккӕгӕм курсмӕ базтӕн, авдазмыл ссыдис. Фӕлӕ тынг хъуыды кӕнын йӕ ныхас дӕр, йе сныхас дӕр, йӕ бакаст дӕр. Тынг ӕвзонгӕй фӕхъуыдис, дыууын спор азӕйттӕ нӕ ссыдис. Уый фӕхъуыдтӕн фыдыуарзтӕй, нӕ йӕ бонгардтон абоны онг, фӕлӕ мӕ мад абоны онг мӕнӕн мӕ фыд дӕр у, абоны онг мӕ мад дӕр у ӕмӕ ӕцӕгӕй мӕнӕн мӕ мад ссарды куы нӕ уыдаид, уӕд ӕз абон цы фӕндагыл слӕууыдтӕн, садӕймаг дӕн, ӕз абон садӕймаг нӕ уыдаин ӕмӕ йын кӕд алы бон дӕр мӕ йын арӕх нӕ фӕдзурын уыцы ныхӕстӕ дӕр, мама тынг бирӕ дӕ уарзын. Мӕ мад тынг раджы смой кодта, мӕ фыдыл 16 ассыди, мӕ фыдыл мӕ мадыл та 15 аз куы басӕрдысты, уӕд. Мӕ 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 бабушка детский-тӕ исынмӕ куы зыдис, уӕд-иу сӕ мӕнӕн мӕ фыдӕн иумӕ истой, уӕд-иу куыд живой анекдот афтӕ. Ис мын ӕфсымӕр, мӕнӕ ӕхсӕз аз кӕстӕр. Ис мын хо, 13 аз кӕстӕр Тамауӕй у. Ӕмӕ сӕ ӕз тынг бӕрзонд дӕн, тынг сӕрыстыр сӕ дӕн. Ме фсымӕр скъола фӕцис, уый дӕр аивӕдты лицеймӕ ссыдис. Ӕмӕ хо дӕр абон фарӕстӕм къласы ахуыр кӕны. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъӕм, байдайын афтӕ ӕппӕты ввахсдӕр адӕймагӕн ӕцӕгӕн мадызӕнӕг у. Ӕмӕ сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарзгӕ дӕр бирӕ кӕнын ӕмӕ сӕ сӕрбӕрзонддӕр дӕн. Мӕ мад кӕд бынтон ӕвзонг баззадис, ну, ӕнӕ мӕ фыдӕй уӕддӕр йӕхимӕ уыцы бартӕ райста, йӕхимӕ уыцы тых разындис ӕмӕ мӕ ме фсымӕримӕ иунӕгӕй фӕхъомыл кодта. Абоны онг дӕр мӕ мад йӕхимӕ уыцы бартӕ райста, уыцы тыхӕн разындис ӕмӕ нӕ не фсымӕримӕ схъомыл кодта иунӕгӕй. Абоны онг кусы реанимацийы медсестрайӕ. Мӕхи цы хъуыды кӕнын, мӕнӕ мыл ӕртын азы хӕст кӕны ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ кусы больницӕйы. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕх-иу уыди сменӕтӕ ӕмӕ иумӕ хъомыл кодта мӕ мады мад. Хъыгагӕн, уый дӕр абон мӕ фарсмӕ нал и. Ӕмӕ мады рӕвдыд, мӕ мады хъармдзинад ӕз мӕ мадмӕ ма фӕхъыг фӕлӕ уымӕй фылдӕр райстон, мӕ фылдӕр бангардтон уый тыххӕй мӕ алыхатт дӕр уыди мӕ фарсмӕ. Мӕ уроктӕй мӕ фарсмӕ уый бадти мӕ мады мад. Тынг сӕрбӕрзонд ӕмӕ тынг сӕрыстыр дӕн мӕ бинонтӕй. Мӕ бузныг зӕгъын Хуыцауӕн, ӕз абон ахӕм Хорз ӕгъдауджын ӕмӕ кадджын бинонты хсӕн кӕй хъомыл кӕнын ӕмӕ кӕй схъомыл дӕн, ӕмӕ мӕ хъӕбул дӕр кӕй хъомыл кӕны. Милена хӕрзӕрыгон аздӕхта йе ргом аивад арфдонимӕ. Ӕвӕццӕгӕн ын уый ӕрдзӕй лӕвар уыд. Ӕдзухдӕр йӕ чысыл зӕрдӕ агуырдта зарын ӕмӕ уӕлдайдӕр та кафын. Йӕ мад йӕ хъӕбулы курдиат уыдта ӕмӕ йӕ радта Колотаксойы номыл аивӕдты лицеймӕ. Ӕмӕ Милена аныгъуылд куыд ахуыры, афтӕ аивӕдты уылӕнты дӕр. Куы базыдтӕн, уӕд нын уыдис экзамен. Уыдис нын хореография. Тыххӕй мӕ кафынырдӕм дӕр фылдӕр уыдтӕн. Мӕнӕн экзаментӕ иста Геннадий Шевидович Печенов. Абон хъыгагӕн уый дӕр нӕ фарсмӕ нал ис, фӕлӕ уымӕй дӕр тынг стыр бузныг дӕн. Экзамен куы уыдис, уӕд нӕ славон кодтой ӕмӕ дӕр тынг колиу чызг уыдтӕн. Мӕ куыд лӕппу афтӕ уыдтӕн, уарзтон кӕм фыдбылыз кӕнон, афтӕ. Мӕ лӕууыдтӕн нӕхицӕн иуылдӕр афтӕ чызджытӕ лӕппутӕй дӕр спокойно лӕууынц. Мӕ скафын, мӕхицӕн цыдӕртӕ аразын. Геннадий Шевелевич фӕкомкоммӕ мӕм афтӕ: Милена, хайтадом сарӕзтай. Мем сфӕкастӕн, зӕххы сарӕзтон, фӕтарстӕ зӕвӕтчигӕн дӕр ниду сарӕзтон. Мӕ мин тӕккӕ сарӕзтон, зӕгъын, Маха, афтӕ фӕкуыддӕр дӕн. Ашы чызг, дам, сӕудженис мӕммӕ, еуӕдӕй фӕстӕмӕ цонг дӕсӕм къласмӕ сыдтӕн Геннадий Шевидовичмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг сӕрбӕрзонд мӕ сӕрыстыр дӕн. Абон ныййонг дӕр бузныг ын дӕн. Уарзтон кафын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мын фылдӕр, фылдӕр бауарзын кодта, мӕм фылдӕр радта Геннадий Шевидович. Мӕ хорз мысинӕгтӕ стил дӕр Босты скъолайы рӕстӕгимӕ. Куы-иу сыдыстӕм гастрольты, уӕд-иу мӕнӕ уындджындӕр адӕймаг нӕ уыди. Де мбӕлттимӕ, дӕ уарзон ахуыргӕнӕгимӕ мӕ сӕуыз мӕ уыцы рӕстӕджытӕ абоны онг дӕр сӕ кӕнын мысгӕ ӕмӕ сӕ сасхатыры мысын байдайын хатт мӕ сӕсгомыл вӕййын байдайын мидбылхудт. Гастрольты-иу куы ацыдыстӕм, тынг бирӕ рӕтты уыдыстӕм. Москвайы сӕлдӕр хатт уыдыстӕм, Абхазы уыдыстӕм, Саратовы уыдыстӕм, Архангельскы уыдыстӕм. Мӕ-иу, ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ-иу куы ныччыдыстӕм, уӕд-иу мошы бынат ма бацахстаиккам. Мошы бынат сы или ӕрхастам гран-при, или та ӕрхастам фыццаг бынат. Алы хатт дӕр. Гъе рӕстӕджы нӕ фӕтӕрсджынӕн зӕгъджынӕнӕй скифтӕ уыдыстӕм. Одно ансамбль скифтӕ хуындыстӕм ӕмӕ скифтӕй тыхджындӕр ансамбль Ирыстон зӕххыл нӕ уыди. Ирыстоны куыд Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ иусӕгӕй дӕр сӕрбӕрзонд уыдыстӕм, махӕн фыццагдӕр ахӕм къухдариуӕггӕнӕг кӕй уыдис, уый. Ӕмӕ нӕхи фӕндыди кафын сывӕллӕтты. Афтӕ нын ӕй бауарзын кодтой Хотырмазаджан Геннадий Шевидовичмӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Махӕн нӕ репетицитыл хуыддӕр райдыдтой сӕмӕй ирон ӕгъдау мӕ ирон культурӕ. Иу хатт Саратовмӕ куы ныццыдыстӕм, уый уыдис 2009 азы. Гастрольты ныццыдыстӕм ӕмӕ фӕстӕмӕ куы сыдыстӕм, уӕд сын ныффыстон зарӕг. Геннадий Шевидович куы рцыдис, уӕд мын ӕй йӕхӕдӕг зардта. Къулыл, дам, уыдис дӕ зарӕг конд рамкӕйы ӕмӕ, дам ӕй куыд гимны, афтӕ, дам ӕй сарӕзтой сӕхи лагерьгонд уыди «Синяя птица», ӕмӕ, дам ӕй куыд гимн, афтӕ, дам ӕй сарӕзтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди. Аивӕдты лицейы йӕ ном йӕ уӕлӕ аивады хаххыл хъуымӕсы, фӕлӕ куыд ахуыр, афтӕ дӕр ӕвзӕр нӕ ахуыр кодтон. Ӕвзӕр дӕр нӕ дзӕбӕх ахуыр кодтон. Уый тыххӕй мӕн мӕ уыдис тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ. Сӕ иуӕй иннӕ хуыздӕр, афтӕ зӕгъон, иуӕй хуыздӕр кӕд нӕ ӕмӕ бон нӕу афтӕ. Ӕмӕ мын къласгӕстӕ уыдис. Мӕн стыр бузныг дӕн Арина Гургеновнайӕн. Уыйас хъармдзинад нӕ нывӕрдта, уыйас адӕймагдзинад нӕ нывӕрдта ӕмӕ канд ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн кълас, нӕхъӕн 2010 азы рауагъдонтӕ иуылдӕр ын стыр бузныг журӕм. Ноджы ма мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын мӕ ирӕтты ахуыргӕнӕгӕн, ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын бузныг. Мӕ математикӕты ахуыргӕнӕгӕн алкӕмӕн дӕр. Фатима Германовна, Мария Даниловна иууылдӕр хорз зонын, ӕрмӕст иу адӕймаг, иу ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ нӕ алкӕсы ахуыргӕнӕг дӕр. Зарӕг, уый уды рӕсугъд фарн у, дӕсны зарӕггӕнӕг зарды аивадӕй улӕфы. Ачы чызджы зарджытӕ сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл, бирӕвӕрсыг эмоционалон цардмӕ разӕнгардгӕнӕг, зӕрдӕхсгӕ фысты сӕ хъӕзныг нывтӕй, сӕ ирд сурӕтӕй, цыбыр сюжеттӕ ӕмӕ мелодиты ӕххӕстдзинадӕй. Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссын, зарджытӕ дӕр фыссын, ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй фыссын, уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтон. Мӕ куыд уыди, цыппӕрӕм курсы ахуыр кодтон, мӕ ирӕтты ахуыргӕнӕг уыди Инга Даниловна. Ӕмӕ мын нӕ къласӕн радтой хӕдзармӕ куыст, хӕдзарон куыст. Ныффыссын ӕмдзӕвгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыппӕрӕм курсы ӕмдзӕвгӕ фыссын куыддӕр, уымӕй дӕр хӕст у. Тынг серьезон ӕмӕ тынг вазыгджын темӕ уыди. Ирон дӕр у, фӕлӕ цыппӕрӕм курсы ахуыргӕнинагӕн ахӕм темӕ радтой, уый мӕнӕн нӕй. Хӕдзармӕ бацыдтӕн, сбадтӕн, ӕмӕ хъуыды кӕнын ис, царӕзон цы ныффыссон. Ӕмӕ нӕ йӕ зонын куыд, нӕ йӕ зонын сыфӕ, мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ цыппӕрӕм курс уыди хӕстыл ӕмӕ мын уыди 14 куплет, абоны онг дӕр ӕй тынг хъуыды кӕнын. Скъоламӕ ӕрбацыдтӕн ирон ӕвзаг нӕ ницымӕ, Инга Даниловна, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд загътон, афтӕ тынг ахсджиаг темӕ уыдис ӕмӕ алкӕцы сывӕллон дӕр ӕй нӕ ныффыста, уымӕй дӕр ӕмдзӕвгӕ. Ӕмӕ кӕйдӕрты нӕма рахуыдта доскомӕ, чидӕртӕ, форсты, кӕнӕ ницы дзыргъ бафӕрсун. Росун Милена видаитон. Хей, хайсыкъомӕ. Мӕ фӕрсын куы райдыдтон, уӕд мӕм ӕрбакасти. Нал фӕуд кодта ме мдзӕвгӕ 14 куплетмӕ. Мӕ стӕй уырнгӕ дӕр нӕ бакодтон, ӕмӕ мӕхӕдӕг ныффыстон. Нӕ бауырныдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыххӕй мӕ сагӕй дӕр тынг дзӕбӕх мын рауадис, тынг. Уымӕй фӕстӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ кӕд мын уыцы талант уыдис, уӕддӕр мын ӕй бакодта Инга Даниловна. Ме скъола каст куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн нӕма фӕсайрайнаг факультетмӕ. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд мын уже гыццыл сывӕллон уыди. Мӕхӕдӕг дӕр бынтон ӕвзонг уыдтӕн ӕмӕ нӕ успевот кодтон. Куыд нӕ успевот кодтон, уый мӕ лекциятӕм иу дзӕбӕх сӕттӕ кодтон, фӕлӕ уӕддӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаг зындӕр у. Ӕмӕ йӕм уым хъуыдис лӕмбынӕгдӕр ӕмӕ алы бон дӕр сӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ стӕй дыккаг курсы раперевод кодтон уырыссаг филологимӕ. Уым уым дӕр мын тынг дзӕбӕх лектортӕ уыдис. Манана Магрезовна, Марина Людвиговна, рухсаг уӕд уый дӕр. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр бузныг дӕн. Фыццаг сценӕмӕ куыд рахызтӕн, куыд дзурӕггӕнӕг, афтӕ уый уыдис фыццаг курсы. Ӕмӕ дон ӕртыккӕгӕм февралмӕ сӕттӕ кодтой ӕмӕ мын как раз уыдис мӕ фыццаг дзурӕг уыдис Ирыстоныл. Ӕмӕ мӕм фӕзырдтой мӕ курсаг лӕппуйы, уӕд ӕй зыдтон мӕ ныхӕм дзурӕгимӕ. Йӕ загъта, мӕ дам Милена зарӕг ныффыста. Ӕмӕ мӕм фӕзырдтой, байхъуыстой мӕм, сӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди ӕмӕ куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ рахызтӕн фыццаг курсы зарынмӕ. Уый фӕстӕ ныффыстон мӕ дыккаг зарӕг фӕндыры сагъд. Уый фӕстӕ ныффыстон Мой город, мой Ирыстон. Ӕмӕ мӕнӕ афтӕ мадзӕлттӕ куы уыдис университеты, уӕд-иу мӕм фӕзырдтой мӕ-иу азарыдтӕн уым. Живи, город-герой, живи, процветай, и красотой своей весь мир ты удивляй. Жить, Цхинвал, сияй, для всех людей ты рай, со всех концов земли друзей ты созывай, со всех концов земли друзей ты собирай. Сывӕллӕттимӕ фыццаг райдыдтон кусын уже, ну, мӕм практикӕ дӕр нӕ уыдис университеты, афтӕмӕй мӕм Министерство образования фӕзырдтой, уӕд как раз Мельс Мухторовичӕн рацыдис чиныг об осетинской хореографии, ӕмӕ интернаты бакодтой куыд урокы, афтӕ. Ӕмӕ мӕхӕдӕг нӕма бынтон ӕвзонг чызг уыдтӕн, афтӕмӕй мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тарстӕн, куы бассӕуон. Сывӕллӕттимӕ куыстон, фӕлӕ фыццаг хатт скъоламӕ практикӕйы куыд ма исчи сты, уымӕй дӕр интернатмӕ, куыддӕр мӕм афтӕ уӕддӕр кастис, куыд ӕй зӕгъон, ӕндӕр хуызӕн ахастимӕ хъуамӕ бахастаин уыцы скъоламӕ. Мӕ куы рбассыдтӕн, мӕ мӕ куы федтой, уӕд мӕ афтӕ хъармӕй айстой, афтӕ хъармӕй. Ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр уый хал нӕ уыдтӕн. Сывӕллӕттимӕ мын ӕнцон у ссарын ӕвзаг, тынг ӕнцон. Мӕ чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр афтӕ дӕн. Еуӕд сӕм кӕд бирӕ нӕ куыстон, уӕддӕр ӕрдӕгазӕйттӕмӕ сӕм нӕ фӕкуыстон, фӕлӕ абоны онг сывӕллӕттимӕ стӕм связыл фӕжургӕ дӕр мын фӕкӕнынц, шӕлгӕ дӕр нӕм ӕрбакӕнынц. Ӕмӕ Иуӕй куыстон куыд хореограф афтӕ. Цалдӕр азы рацыдис ӕмӕ мӕнӕ абон кусын хистӕр раздзогӕй ӕмӕ тынг сӕрбӕрзонд дӕн, тынг сӕрыстыр дӕн, абон ацы скъолайы кӕй кусын. Уый тыххӕй мӕнӕн ис диссаджы сывӕллӕттӕ, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Иуӕй-иу иннӕ талантливый дӕр. Сӕ куы бафӕрса, кӕйдӕр фӕнды зарӕггӕнӕг ӕви та кафгӕ кӕна. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый чысыл хъуыддаг нӕу. Афтӕ ма куыстон фыццӕгӕм скъолайы дӕр. Хореографӕй куыстон. Уый уыдис 2017 азы. Хъыгагӕн бирӕ нӕ фӕкуыстон, дыууӕ нӕ фӕкуыстон, фӕлӕ хорз фӕд ныууагътон мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй ма фыццаг азтӕм куы бацыдтӕн кусынмӕ, уӕд 2 мӕйы фӕстӕ нын уыдис фестиваль. 2 мӕймӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртыккаг бынат райсын уый ӕвзӕр нӕу. Дыккаг аз та уже райстам фыццаг бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт уыцы цыты разӕй дӕр сылгоймаджы царды фыццаг бынат ахсынц бинонтӕ. Сылгоймаджы уӕлдӕр къӕпхӕн та у ныййарӕг суӕвын. Аивады куыст бирӕ рӕстӕг домы, уыцы рӕстӕг та нӕ вӕййы сывӕллӕттӕ куы вӕййы, уӕд. Фӕлӕ Миленайы куыст никуы бакъуылымпы, уый рӕстӕг ссары йӕ куыстӕн дӕр ӕмӕ йӕ фырты хъомыл кӕнынӕн дӕр. Сӕрдӕсозӕгтӕ мӕм нӕ ссыдис, куы ма скӕфтой, уӕд 11-ӕм курсмӕ бацыдтӕн, уыди сентябры. Мӕ оскӕфтой, афтӕ зӕгъон исты фӕсмон кӕнын, ниссӕй тыххӕй нӕ зӕгъджынӕн, иу секунд дӕр уый тыххӕй мӕ мын мӕнӕн мӕ сӕрды ӕхсиагдӕр ссис, уый мӕ фарсмӕ, уый у мӕ хъӕбул, мӕ хсӕвӕн бузныг, абон мын ахӕм хъӕбул кӕй ис, уый. Мӕ лӕппу йӕ лӕбунд 12 ссӕуы, мӕ сӕрты кӕсы уже. Цалдӕр азы, 3 азы размӕ мӕ уже йӕ къухтыл йӕ систӕм ӕзӕн, о, фӕсардтӕн уыцы бонмӕ дӕр мӕ лӕппу йӕ къухтыл хӕссы. Тынг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд ныййарӕг, алкӕцы ныййарӕг дӕр ӕй йӕхицӕй зоны сылгоймаджы мады зӕрдӕ цы у, уымӕй дӕр. Куыд аивады кусӕг, афтӕ мӕ бӕргӕ фӕндыдис, цӕмӕй мӕ сывӕллон аивадыл хаххыл ссӕуа, афтӕ зӕгъон мӕ нӕ зары кӕнӕ нӕ тынг дзӕбӕх слухӕн и, кафгӕ дӕр дзӕбӕх кӕны. Фӕлӕ мӕ лӕппу спорт равзӕрста ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фарсмӕ дӕн. Сомбон, чи зоны, сомбон диссаджы спортсмен суа ӕмӕ йын ӕз иу секунд дӕр йӕ фӕндагыл ссӕуын, уый мӕ нӕ фӕнды. Цыдӕриддӕр равзара, фыццагдӕр куыд ӕй загътон, афтӕ амондджындзинад, йӕ амонд дзӕбӕхӕй куыд ӕй ссарон, ӕй нӕ зонын. Чи зоны, йӕ спорты мидӕг фена, сомбон, чи зоны, райхъал афтӕ зӕгъа, мӕн фӕнды суӕвын дохтыр или никуы йӕ баджисторджынӕн, куыддӕриддӕр зӕгъа, афтӕ бадзырддӕр мын уӕд. Ӕппӕты сӕйрагдӕр йӕ зӕрдӕ уӕд сыгъдӕг ӕмӕ уӕд адӕймаг. Ӕмӕ стӕй та уже спортырдӕм, аивадырдӕм, уый та уже йӕхӕдӕг ӕфсарджын ис. Уӕдӕ ирон булӕмӕргъы зарды аивады тыххӕй цы ис зӕгъӕн хорз йеддӕмӕ? Немыцаг философ Иоганнес Бехеры загъдау, иу ныхас науӕд иу зарӕджы вӕййы ахӕм тых, ӕмӕ нынкъуысын кӕны ӕппӕт дзыллӕ дӕр зӕххӕнкъуыстау. Миленӕн дӕр цал ӕмӕ цал удрӕбыны бацагайдтой йӕ зарджытӕ, цал ӕмӕ цал зӕрдӕ асыгъдӕг кодтой рыст ӕмӕ мастӕй, сӕ мидис ӕмӕ зарды адӕй. Чызджы курдиаты тӕмӕн бонӕй-бон цырындӕр кӕны. Абон куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ кӕд нӕхи сценӕмӕ хизын, уӕд ма вӕййын байдайын ну, ӕдде Цӕгат Ирыстоны дӕр цалдӕр хатты уыдтӕн. Мӕнӕн айразмӕ фӕхуыдтой Лолоты Альбертимӕ Фиагдонмӕ, уым дӕр дзӕбӕх фӕд ныууагътам. Ӕмӕ дарддӕр та кусджынӕн, мӕ дарддӕр уже сӕрдонӕн кӕндженис, чи зоны, кӕдӕм ӕссӕуон, кӕдӕм сфӕнд кӕнон, кӕдӕм мӕ фӕхоной. Фӕлӕ уал абон Цӕгатмӕ Хуссар Ирыстоны ӕрлӕудтӕн. Мой лучший город Цхинвал, Алания, мирного неба тебе и процветания. Столица наша сильна, ты патриотами, всех можно смело назвать героями. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын абон ӕнтысы, ӕмӕ сценӕ дӕр мӕ уарзы, ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕг дӕр мӕ райсы дзӕбӕхӕй ӕмӕ дзӕбӕх къухӕмзӕгъдӕй. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ артистӕн тынг стыр нысаниуӕг у, фӕлӕ фылдӕр сӕрмагонддӕр та у уый, ӕмӕ ды дӕхӕдӕг рӕсугъд ӕмӕ дзӕбӕх зӕрдӕйуаг радтай сценӕмӕкӕсӕгӕн. Ӕртӕ азы размӕ мӕм Игорь Ефимович фӕзырдта, ӕмӕ мӕн бӕстӕмӕ мын афтӕ: Лена, хъуамӕ саразӕм республикӕ елка. Зайнӕ ма нӕ бамбӕрстон, куыд уыдис. Там выездной елка, ма елка шабдженис алкӕцы районмӕ дӕр сӕн. Афтӕ дӕр гӕнӕн ис. Уый тыххӕй мӕ ӕдзух ӕрмӕст мӕхимӕ нӕ Уырысы дӕр никуы федтон. Сӕгот ирокуй нал кӕнын, фӕлӕ зӕгъын, тынг цымыдисон хъуыды мӕм фӕкастис. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ фарсмӕ балӕудтӕн Митын чызгӕй. Митын чызг дамӕджын ӕмӕ куыд уыныс, цы уыныс ӕмӕ фыццаг аз куы сыдыстӕм, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, изӕрырдӕм-иу тынгдӕр рауазал кодта. Фӕлӕ адӕймаг ӕвӕццӕгӕн адӕмы сӕстӕнгас кодта, уымӕй дӕр сывӕллӕтты сӕстӕнгас уӕд иумӕ уазал кӕсырдыгӕй иумӕ рух дӕр фӕсис. Дыккаг аз дӕр тынг дзӕбӕх уыди, фӕлӕ мӕнӕ асиаз, асиазӕй мӕ бон у зӕгъын, мӕн сӕгӕй дӕр уыдис мӕн афтӕ тынг сӕй тыххӕй. Хъыгагӕн, абон иуылдӕр ӕй зонӕм, сӕ рӕстӕг нӕм ӕркодта. Иуылдӕр адӕм рынкъард сты. Ӕмӕ нӕ куыддӕр фӕндыдис, цӕмӕй сывӕллӕтты гыццыл босин кӕной. Ӕмӕ нын бантысти. Сӕгӕй дӕр нын бантысти тыххӕй мӕ куы сыдыстӕм. Мӕ уыцы сӕстынгас. Мӕ дӕм кӕсынч, мӕ сӕ сӕгӕй дӕр сывӕллӕтты уырны, мӕ митын чызг, мӕ митын дода ис. Уымӕй хуыздӕр сый кафыдысты, зарыдысты. Канд ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ хистӕртӕ дӕр афтӕ. Канд ӕрмӕст митын чызгмӕ митын додо нӕ уыдис, фӕлӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй гыццыл интернаты сывӕллӕтты дӕр тынг сӕ сӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ исын афтӕ кофт ӕрбасӕттӕ кодтон, гыццыл программӕгонд афтӕ. Ӕмӕ уыдоны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон хъармы бадтысты, мӕ сын тас нӕ уыдис, фӕлӕ-иу мах митын дадоимӕ нӕ журын афтӕ цин кодтам нӕхӕдӕг уымӕй уыдтам ӕй, ӕмӕ адӕм цин кӕнынц. Мӕ иу нӕ уазал дӕр ферох ис. Мӕ нӕ сывӕллӕтты дӕр уый уыдтой, мӕ сын тынг чидӕр мын афтӕ зӕгъа, ды салдтӕн, ныууазал дӕн, нӕ хӕрздӕрджы нӕ уыдис. Тынг сӕ фӕндыдис уыдон дӕр мӕ мӕ гӕсгӕ уыдонӕн дӕр бантыстис мӕ газ Ирыстоны хъӕбулты зӕрдӕтӕ бангардтой мӕ барухс кодтой. Фӕзӕгъынц, хорз удгоймаг, дам, адӕмӕн царды хос хӕссы. Милена аивадуарзджыты размӕ хӕссы йӕ курдиат. Миленайы зӕрдӕ цӕры аивадӕй ӕмӕ хизы ног бӕрзӕндтӕм. Зӕрдӕйӕ зары йӕ иубӕстон ӕмӕ уарзон адӕмӕн. Куыд мӕхӕдӕг аивады адӕймаг, афтӕ уынын, ӕмӕ тынг бирӕ аивады сынӕм сывӕллӕттӕй, сы хистӕр фӕлтӕр дӕр, уже хистӕр фӕлтӕртӕм хауын иннӕтӕм абаргӕ. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй фыццагдӕр сӕ зӕрдӕтӕ цыдӕриддӕр хъуыдытӕ исы аивадырдӕм, уыдон сын ӕххӕст кӕной, рӕсугъд фӕндӕгтӕ сын уӕд ӕмӕ даргъ уӕрӕх сӕ уӕд сӕ хъуыдытимӕ иумӕ. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ Ирыстоны размӕ кӕнӕд. Мӕ сӕрды мӕнӕн ӕппӕт сӕротдӕр ссӕуы. Ӕддӕмӕ куы хизыс, алкӕцы адӕймагӕн дӕр абон проблемӕтӕ и. Куы рахизын байдайдтон, адӕм журын байдайын чилдӕр, чигӕ миледӕй проблема ис, миле постоянно худгӕ кӕныс постоянно. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр ис проблемӕтӕ, фӕлӕ мӕнӕн ме сконд афтӕ у. Мӕнӕн уыцы бар ничи радта, ӕз мӕ проблемӕтӕй рахизон, мӕ Адӕмӕн сӕ настроени дӕр халы, сӕ нӕй гӕнӕн афтӕ. Мӕ проблемотӕ сты дӕ хӕдзары нывос. Hát ezt neked ne fedd дӕхи кӕмнӕйдӕр амар. Ничи радта никӕмӕн уыцы бар, мӕ йӕхи личный проблемотӕ искӕй настроени дӕр хала, искӕй миддуней дӕр. Мӕ мӕнӕн абон мӕ девиз у афтӕ. Куыд дӕ фӕнды, мӕ дӕхимӕ дын кӕсой, вот до отношений, соотношение адӕмӕн десырдӕм сы дӕр хъуамӕ уый дӕттой. Фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕ уарзой, фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕм худой, мӕ хауи дӕттын адӕмӕн, ӕрмӕст сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ адӕмӕн дӕр. Уӕдӕ Миленӕйӕн мах цӕст дӕр уарзы, цӕмӕй кӕддӕриддӕр цӕуа стыр аивады уӕлахизы фӕндӕгтыл, уа йын ноджы фылдӕр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ.